Halo guys, jadi kali ini kita mau kasih bawang putih dan rason pada ayam samu kita. Yang mana ayam samu kita betinanya itu ada yang sakit ngorok. Nah, ini kita buka di kandang ayam samu kita, sama Eropa. Nah, ini yang sakit ngorok itu yang lagi ada di atas kandang. Kandang buat nelurnya. Itu sakit sedikit ngorok-ngorok gitu. Coba bisa didengarkan tidak? Mungkin kurang terdengar ya. Jadi dia tuh agak sedikit ngorok, dan untuk pencegahan kita kasih bawang putih dan prason sebelum ayamnya parah, karena kalau udah parah susah disembuhkan, lebih baik dipotong. Karena ini belum parah, jadi kita obatkan. Kita kasih bawang putih, 1 siung bawang putih dipotong kecil-kecil, dan kita beri prason. Ini udah kita beri prason dan bawang putihnya, sudah kita umbar saja. Jika tidak ada perubahan, maka beri kembali. Thanks for watching. Bye bye.